Phung kaham jotono no haino hai lamsogo nok jotono no ani channel o. Khe kha khaio norok jotono kaham tongnai hinwi, hwnkhe ang kaham tongo. Hwnkhe tini salsa jora tei ani parani vlog wngsinai. Hwnkhe khwna hwnkhe ang thang paisinai, hwnkhe ba tini je phunuk mansak phunukgano je phunukjaknai tongmarok. Hwnkhe tabukno ang Diponi mui songnani ama uko bachwi songrwsi nogano mai borna thang mai bor phaidi hinjagwi. Hwnkhe ang khe tabuk mui songnani bagwi nai chakumra bosongrok ar muphrai bosongrok kholi kwlangjak abono sai paidorokno hwnkhe tabuk mui songnai satung bo tini bo onek tungwi tongo. Satung tung tongo ar goyam kwbangma chini mani tabuk chana si kwrwi. Chini borok kom hwnkhe ba. Hwnkhe ang mui songwi nai tabuk. Goyam kwbangma mwnwi tongkha hinwi ang khangmani baksa chakha, bwswk sai manai hino. Hao kwnaimani khochomani mokhe sujaya kho rwgwi tonwi rwkha. Satungni chehera hai wngwi phaijak tungwi nai sida. Nogo tongna se bwswk kosto. Berai rwkha. Mui songwi no tabuk ang. Norok tongdi. Samung to paikha tabuk, tang khai tongnai selammani satung tongo, thona muchungo. Sida baro hwnkhe thwi tongkha, tei exam bo gana tongkha, hwnkhe kun porjaya. Yang ukulok darani manwi mangmo, darani room o bo kwrwi sani. Thang bazar o bini simiya. Tamjani line phaiya mane nosto wngkha ta, data bo on khaimaya hwnkhe tower kwrwi ta network maya ni bagwi no tini thik khaina hinwi thango. Satung tungmani sailab kwrwi tabuk koita baji tong 10:30. Khe khwna khe thang paisinai ang satung tongo khwna phungo da thangni khe sari gora thangni khe saisi manliya. Nai tongdi norok tabuk sabo cycle chalogwi phai. Bo sino daily cycle chalok phaio. Bong nogo nani ama mai borna thango. Bo saimaya ang video khai tongmani phaikha twi ang. Ayang lai thangkha, phaiwan yang twi. Saimantiya khini, ayang thangtiya ba. Selemani bosi mini chini nogo berai tongphai khe berai tongphai rok kwrwi, chwrai rok bo kwrwi bwla. Hwnkhe bo bai ano haino mwrwgwi tongphai bo. Ano mwrwk twi hinwi mankha, cycle chalok tongphai ta. Hwnkhe ang bo bai tong tong sela hwnwi. Yang ukulok twi phai nai tong tabuk yang twi. Hai pura rest twi chalok sugo bo, hai cycle sugo nosto khai khibi sini kwtal se cycle paimani, waisa phuru cycle kwmamani kwtal paimani ta nosto khai seri twi khe hai chwrai ba saimaya da hai rest twi chalok wngkha ba. Kebono nokni je mogodam bo hamliya thailiya waisa phunukma se je tabuk nai nai taisa phunugwi rwna bahai wng tongkha. Omo khe gada narising chara rijak, gada narising bwsa achai khe ta. Bwthai thaya ai chai maya khole mo bo gudo. Chai maya khole. Mogona. Man hala muisrung bangmani. Thaija. Nani moso bai khe thai tokha. Thajeng ya da. Tanda nwng moso. Iko mogona thaimani hali bwkhanai gwnang mang muisrung bangmani doro rogo. Iko iko. Thaijak nai nai. Nang mogona to. Goyam khakti hai kaisa. Goyam jor twi chaina sugo ang. Yang yang thang ang khe no nokha bwskango se goyam bahang khe ba. Hanu kumun hwnkhe ba. Khagwi chawa chawa ayang twimani. Bo chamang chamang hai chama to ang ma chao. Je sanai na paisino. Sadung tungmani bo mwkhwtwng hai suka kisa thun nai masa current thangwi rok ba tabuk twi tukui se thusinai. Twi tungna bo current phaiya khe borok ma tubunai sida satung ekdom mar pura aswk khe tungna hinwi tongo watwi hinkhe bo watwi satung khe bo satung pura pejal chwngso. Satung ma tino hai jakjagwi tongo. Ma satung tungmani nogo tongphano se satung tongo samung khainai rok khe tei mar wngbaina. Mai borna jora tei haini se tabuk mai borna jora o se aswk satung kosto. Sal thangwi tongkha tabuk, sal mai borjak kono rogo hinkhe chini khe borkha o ayango je borjak ayango chini simi borkhoro buini bor. O baila bothop bo kwtal thumwi tongkha tabuk bwsa khaya kwma tamjani gari saka phati kana. Yang sorong narwk khe ani ama song ayang mai bor tongo. Taklai ni first aro no bachai sorom bori o sino mai bor phuru khe boriya buino se bori o hwnkhe ba. Bong aro borok kwrwi hinwi nai miyani simi borikha. Omono twma bike da hinai scooty da hinai sanchwrai ang bung bo maya. Ang taisa nogo phaikhe omorok mai borjak khe phaiya. Nokbar sip sip yang pukhiri achugwi tongo ta ang orono. Buphang tola hwnkhe nokbar sip sip wngo. Ang norok kok sai tonglai mankha na hor tongmole. Hinwi chirikhok tonglai norok. Nok kwnwi ya. Pesela bwthai thai tongkha aro. Agi sela kongmani chwng. Moni soup sao mungkha hwnkhe bui kwtwi kwtwi belai ang wagi machakha. Dogano ri hoka kutuno shampoo rok painani awang rok chanani hinwi khwna khe ang thang paisinai hwnkhe bongno ang phaibo awang rok charwbwla. Hwnkhe tamo ang khosok jora bathak tongo o baisong nok nokno phunukgano police station thangmani baisongno. Iko oro bongno, omo bongno. Je police station o thangmani. Hinkhe tai bo bai to kwbangma video khaijak. Ani bara rok thubo phaio ta thupaio ang saichung rok hwnkha hwnkhe phaidi rok hinwi swkangkha. Hinkhe nainai di eko. Oro bongno. Haiphano bo thangjak bara o. Nainai kisa khatangjak tong rw thung. Tini thango bo. Ang hwnkhe khwna thanai ta. Bong wak rok khati oro agi ta khe khaliya. Wak rok kwrwi khe. Amlai buphang tong bong aro bo chini aro bo tong. Omo khe bongni main gate. Wngkha dogan khe aro bong nok gana. Khum rok bar tongbaikha. Nini paper khuluk di. Khagwi da di je kumun kumun no kungma bwla ha kumun. Ang le paisi chai tongo. Norok khe kwbangma chai tonglai ti tara. Sorbor rok nung tonglai ti na borok khe. Ang phalwi ribi nai do paina. Ang khagwi na. Kwlai je kumun kumun kha. Kaisa 2 taka. Bazar o ta tongmani ang kumun khagana kaisa ma. Kahama sida. Wow, kolokma. He. Naithok kha. abo hwnkhe buino wngna si chaligena. Bangkhana? Chabai glak kha se. Ma sal thanga sal naithok tongkha. Ei, yang phai de. Nwng che thong tangwi bokhorok kwrwi saija mansa de. Oroni tangwi bosok kwrwi sa de oroni. Nwng che thong nukya khudi ba? YouTube o nukya khudi ba? Hingke aphuru bosok hai khe kisa kaisa khangwi no khiklai rw he diba? Hingke aphuru khangwi khiklai rw hingke ta khe bosok kwrwi khe ta. Aphuru khangwi khiklai rw hingke tai kwrwi khe ta tabo. Nwng nukya khudi ba? O ma, mama phunuknai ta. Abo saka kasa chwng da. Bang saka chwng khe ya ma ta. Ih, nini ama nahar tamo chwng tong aro. Oro phano kwrwi tabo. Kwrwi, oro kwrwi ta. Bai tong bro sa. Kwrwi, oro kwrwi. Ta thalai gena, nini nana chwng mai ba nai gena. Ha? Mahan bwle. Ba, nong mo thai khe le, ang swkang ma charwan. Nong le ang kwrwi khan chai palai do. Camera, light, action. Mai bar pai bijak lani dai songni bo. Bumi bai le kha sa. Mano mar kha ta phalwi jani ya khano talang hai se rang kwrwi tongo hani. Hai sa rang kwrwi tongo nong o khakulo tala phalwi nai khe no. Ya, pura or ha, ha, ha. Ano bo haini ka. Ini nama rong chokna de. Sabjan twi khok phai kaya ngo. Pa guru nong koi phol tor suka. Ma thasuk tongo. To si ang waisa thuban ta. Ade engka. Tori ya, tupi. Oma, rok ba khadari tori, ta talang khudi. Borok rok sa borok rok manle. Oh, kini, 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 pa phaiya. Tin tupi kwtal ma. 500 teka paitongmani. Mai bo ha hwnwi. 1000 khe paitongmani, 1000. Mai bo no swngya. Ang da? Nwng le? Nwng mai le kuya. Bali hai toka. Nong strawberry, strawberry theke kansa do. Ani strawberry ya ya. Muya rwgwi tong ta khe ang omo khe chini horni mui wng sinai. O muya tang khe songnai abo khe ang saimanya, abo khe ani samung ya, rwkjaknai simi ani samung. Hinkhe rwgwi rwkha omo kwtwi jat muya. Hadi ba. Hadi, hadi, hadi. Tabuk hor wngkha, tini jora tei video aswk wng sinai, hinkhe norok nukma kha tini parani video last, hinkhe mairok bormani nukma kha, hinkhe parao khe mohai khe mairok boro tongthogo rwchapsugo. Town o jara tongnai rok wngkha saimanya na mai borma mane achai jonmo thik town o tongnai rok wngkha nai naidi. Bahai khe para rogo mai borwi jotono ek loge tongthoklai tonglai. Khe tupi bahai wngsa kha norok comment khai sadi, hinkhe tini o video aswk jora tini sinai, jotono hor kaham.